12-ы год запар Брэст нагадвае о подзвігу Дмітрыя Гвішані міжнародным турнірам па рукапашным боі. Двухдзённы марафон паядынкаў упрыгожыў і мінулы спартыўны уікенд. Міжнародны турнір памяці Дмітрыя Гвішані ў календары брэсцкіх стартаў займае асаблівае месца. У яго межах сустракаюцца прадстаўнікі самых розных баявых мастацтваў, што надае паядынкам яшчэ большы каларыт. Нароўні з брэсцкімі спартсменамі, гасцямі з Расіі і Украіны за медалі змагаюцца і прадстаўнікі сілавых структур. Это очень значимый турнир, так как здесь показывают свое умение и мастерство сотрудники правоохранительных органов, а также члены клуба «Динамовец» и юного «Динамовца». То есть, во-первых, это подготовка для решения своих боевых задач. Правила проведения соревнований в Украине немного отличаются. Все-таки наши правила больше предполагают борцовскую технику, чем ударную. А здесь упор идет больше на ударную технику. Но нам это интереснее, поэтому есть чему учиться и есть куда развиваться. Подзвіг курсанта ваеннай акадэміі Дмітрыя Гвішані, які загінуў пры тушэнні палаючага цягніка ў 99-м, яркі прыклад выключнай мужнасці і адвагі. Гэтыя якасці, безумоўна, важныя і на татамі. Для самых моцных духам на турніры заснаваны асобны прыз – Кубак перамогі. Дмитрий перед армией ходил в секцию рукопашного боя. И то, что проходит турнир в родном городе нашего сына, это, конечно, для нас, родителей, очень важно. Тем более, что рукопашный бой уже в этом году 12-й турнир, то есть турнир стал традиционным. Як перамагаць на гэтым турніры, брастаўчанін Юрый Якавец ведае добра. На рахунку двухразовага пераможцы старту значыцца і больш прэстыжнае золата чэмпіянату Беларусі па рукапашным баі. Прадстаўнік клуба «Прафесіянал» ярка і ўпэўнена пачаў паход і за трэцім тытулам. Перамога накаўтам у першым жа раўндзе. Ну, я уже участвую в соревнованиях третий раз, именно посвященный памяти Дмитрия Гвишани. Да, этот чемпионат является один из самых важных в нашей республике. По моему мнению, ну, важнее только является чемпионат республики между. Конечно, чемпионат очень тяжелый, много сильных соперников. Но мы к нему тщательно готовились. Я надеюсь, что добьюсь успеха и в очередной раз. Галоўны фаварыт спаборніцтваў, клуб «Бусідо», вядомы і паспяховы не толькі ў Беларусі, але і за мяжой. І ўсё ж, па словах трэнераў, на вачах уласных фанатаў яны выступаюць яшчэ лепш. Мы из Бусидо, то есть это дух воина, то есть как бы мы, ребята все у нас с характером, то есть кого-то, если не хватает техники, они дальше добивают своим упорством. То есть, ну, у нас мы растим мужчин, одним словом. У выніковым рэйтынгу 12-го турніру памяці Дмітрыя Гвішані следам за «Бусідо» размясціліся байцы «Дынама» і ваеннай акадэміі.